Нуналлы быдэ син азьын улон но кулон, солы дышоно меда. Туннэ куное реанимациын ужа но соин ӵош дышетске но. Студиямы Михаил Заитов. Ӟечбуресь, Михаил. Муись. Тӥ дышетскиськоды но, ужаськоды но. Нуналлы быдэ адӟиськоды улонэз но кулонэз но, солы дышыны луэ-а? Луэ. Секытэн дышетскиськод но, дышыны солы луэ, со всё равно. Мыным потэ, кулонлы но кызьы но дышыны уг луы. Адями ваньмызлы дыше. Вакыт солы просто кулэ тросгес, соин. Секыт, секыт, конечно, конечно, секыт. Психологически адямиос уг чидало сомындаез адӟыса. Но, тем не менее, дышыны луэ. А малы тӥ быръиды реанимациез? Марлы ке но больше кельшиз со мыным. Улонэн но ужаськод, кулонэн но ужаськод. Адямиослы юрттӥськонэз, юрттонэз сразу адӟиськод тон сое. Юрттӥськид-а, ӧд юрттӥськы-а тон солы. И результатэз сразу син азяны ик луэ. Нырысьсэ адӟиды, куке адями улонысь кошке, со вот тӥ понна бадӟым стресс вал-а? Секыт, стресс со, со бадӟым стресс. Зуркаса ик, куалекъясагес ик пукиськод, но ничего. Дышиськод солы всё равно сразу в дальнейшем. Первоез секыт. Татын кызьы ке шуод меда сое. Взвесить кулэ ваньзэ. Все за и против. Луысал-а солы юрттыны, ӧз луысал-а солы юрттыны. С медицинской точки зрения всё равно со ваньмыз валаське. Адямиез луоз-а отысь поттыны, уз луы-а солы юрттӥськыны, всё равно со тодоно уже заранее. Но тон ваньзэ лэсьтӥськод, чтобы солы юрттӥськыны. Михаил, тӥляд быдэс семьяды дышетӥсьёс. Мыным потэ, татын дышетӥсь ик луыны кулэ вал дыр. Не факт то, что мон кылё врач луыса. Всё равно аспирантурае, может быть, пырыны луоз ай, может быть, мынэм потоз ай отчы дышетскыса. Всё равно, может быть, дышетэм потоз ай академиын, марын но со. Но пока уг тодӥськы ай, мар луоз азьланяз. Солы тоже можно дасяськыны. То есть можно каллен продолжить тани со династиез, кудӥз ке милям. Но мед академиын дышетӥсь луыса. Возможно. Возможно. Милям ӧвӧл семьяын со, чтобы конкретно кытчы ке но нылпиез лэзёзы шуыса. Каждый мынэ, кытчы солэн потэ мынэмез. И соин внукъёсмы тани милям, ӵужанайёслэн да ӵужатайлэн. Соос воксё разный отрасльёсы кошкемын. И соос пӧлын так одӥг-ог гинэ дышетӥсьёс вань. Одӥг-ог гинэ. А так, чтобы ӧвӧл кадь. Ваньзы разный отрасльёсын, в общем. Ку чилектӥз нырысетӥез малпан, что вот мон мыно эм удысэ? Медицинае. Классын, может, сизьыметӥын, может, тямысэтӥын уже малпаськыны кутски вал мон со сярысь. Потому что 11 классозь дышетскыса гуртын академие туж секыт пырыны. Соин кызьы ке но малпаським вал, что сначала колледжез быдтом дышетскыса, сэрезэ уже академие пыром. Соин укмысэтӥ класс бырем бере поступить карим ми колледже, колледжын дышетским, быдтӥм колледжез. Арзэ мон ужай реанимациын, валаны, мынам-а со, ӧвӧл-а. И дальше уже валаса, что мыным со кельшиз шуыса, но мынӥ академие поступать карыны. Поступить кари и тани куатетӥ курс. Михаил, тӥ шуиськоды «ми». Мар со «ми»? Семьяын со ваньмыз кенешемын, соин со «ми» шуиськемын. Кенешиськом ук ини всё равно анайёсын, атайёсын, со ласянь. Кытчы мынано, кин луоно. Мынэмед потэ ке, соос уж, конечно, валэктозы, вералозы, кулэ-а, ӧвӧл-а. Вот семья тӥ понна со... Ваньмыз. Со ваньмыз. А со валан котьку вал, яке со валан лыктӥз? Не знаю. Кызьы ке со вал ини, мар-а со, пичи дырысен ини. Со кызьы ке но воспитание пӧрмем. Семья ваньмыз и мар, мукет больше номыр но ӧвӧл пока семья сяна. Тӥ вордӥськемын, будэмын, семьяды апай-вынъёсты, агайёсты? Мон огнам семьяен. Вот анай палась мон огнам. Мынам родной сузэръёсы, агайёсы ӧвӧл. Вот тӥни мон огнам. Тӥледыз туж яратыса будэмын дыр. Может быть. Дышетӥсьёс семьяен ке, соос валало, мар карыны. Соос конкретно тодо, кызьы воспитать карыны нылпиез. мар сётоно, в каком объёме солы сое сётоно, кулэ-а солы со, ӧвӧл-а. Соос лэсьто озьы, что нылпи ачиз валалоз сое ваньмызэ. В своё время со ачиз ваньзэ валалоз. Тӥляд семьяды туж умой дышетӥсьёс. Тау. Анайды ӧз пумитъяськы кыӵе вот ӧр быръемдылы? Ӧз, ӧз, ӧз. Ӧз. Реанимацие пыремдылы но ӧз пумитъяськы? Ӧз. Пие гань-ганьгес, ӧз, гань-ганьгес удыс быръёно шуса ӧз веры? Тынад со малпанэд, тынад решениед, тон ик лэсьтӥськод сое ваньзэ. И тон ик со понна кыл кутӥськод. Малпаськид, лэсьтӥд, всё. Главное лэсьтыны, и сое лэсьтыны умой кулэ ваньзэ, со ужез. Эмчи луыны туж трос дышетскыны кулэ. Тӥ кӧня ар дышетскиськоды ини? 10-тӥ ар мынэ казыр. Если колледжын чотаса, со луоз 10-тӥ ар. Академиез быдтэм бере ещё кылдэм ке, ординатурае пырыны луысалыз ке, туж умой луысалыз. Отын ещё кык ар дышетскыны кулэ луоз, со уже по узкой специальности, кытчы мынэ мед потоз. И всё. Может быть, сэрезэ аспирантурае, кин тодэ. Созэ тодыны уг луы. Быдэс улон дышетскон. Быдэс улон. Быдэс улон. Солы ӟигар кулэ ук. Интересно. Мар, мукет сямен уд но малпаськы, кызьы дышетсконтэк улод. Дышетсконтэк кызьы улод. Каждый быдэс нунал созэ ик лэсьтоно, мае толон лэсьтӥд, со уже неинтересно. Соин дышетскыса каждый нунал кызьы ке озьы интересногес потэ вал. Кызьы 10 ар дышетскыны. 10 ар, 15 ар, 20 ар, хоть 30 ар. Хоть быдэс улон дышетскы. Интересно ук со. Каждый нунал мае ке но выльзэ тодоно. Особенно эмъямъя, по медицине тодоно. Со ведь то интересно. А специализациды тӥляд кыӵе? Пока лечебное дело. То есть ми дышетскыса, куать ар дышетскыса, потӥськом терапевтъёс луыса. И сэрезэ уже каждый, кин потэ кыӵе ке но более узкий специальносте пыремез, со уже басьтэ ординатура. То есть ординатурае пыре. Отын дышетске со кык ар в среднем, и уже по определённой специализации ужа. Соизэ дышетсконзэ быдтэм бере. А тӥ малпаськоды, кудзэ, кыӵе быръёны? Пока уг тодӥськы ай. Вань вариантъёс, но ӝыны ар кылиз на, малпаськыны кулэ ини ӵалякгес, кытчы мынаны, но тодыны пока точно уг тодӥськы ай, кытчы. Ваньмыз кельше, но киен ужам потэ, именно кыӵе ке но хирургический, может, даже реанимацие ик мыноды, кин тодэ. Тӥледлы, эмчилы кадь, мар ке кышкытэз вань-а вот эм удысын? Пока ӧвӧл. Куать ар тани дышетскыса, сизьым ар, можно шуыны, ужаса уже номыриз но ӧвӧл. Сыӵе кышкытэз ӧвӧл ни кадь али. Первый вакытэ, может быть, маиз ке но сыӵе кышкытгес вал ай, но курдасагес мае но сое лэсьтӥськод. Али сыӵе ӧвӧл ни кадь. Кӧня ке секунд, минут куспын валаны, мар адямиен луиз, и тон валаськод, тон шонер йылпумъян ӧд лэсьты ке, вывод шонер ӧд лэсьты ке, со адями просто кулоз. До автоматизма доводишь уждэ. На автомате тон ваньзэ лэсьтӥськод. Малпаськон вообще вакытэд ӧвӧл реанимациын. Кызьы милям врачъёс верало. Малпаськон вакытэд ӧвӧл. Тон лэсьтӥськод ваньзэ озьы, кызьы тон должен лэсьтыны. Кызьы тон же По регламенту, со регламентэд тынад ярат уже. Тон тодӥськод, мар лэсьтод тон в ближайшие секунды, ближайшие минуты, ближайший час, тон тодӥськод, мар лэсьтод конкретно та адямиен. Но адямиос одӥг кадесь уг вуо дорады. Разные луоно, но тем не менее принципез ужан одӥг и тот же. Тон сое лэсьтӥськод, и параллельно тон ещё, может быть, мар ке но сое отредактируешь и добавишь. Уже по ситуации учкиськод, кулэ-а солы со, ӧвӧл-а солы со кулэ. Реанимациын ужась адямилэн тодон-валанэз, мыным потэ, эшшо но тросгес луыны кулэ. Малы ке шуоно, вот со не кык час, не куинь час, не нунал сётэмын адями улонэз утьыны. Врачъёс туж трос тодо милям реанимациын, туж трос тодо. Мукет отделениысь врачъёс васькыло, ветло ми доры на консультации, вераськыло на, кызьы мар лэсьтыны, кызьы умойгес луоз шуыса. Консультируются, верасько. Куатетӥ арзэ медакадемие ветлыса но, сизьыметӥ арзэ ужаса но, тӥ дышетӥськоды вырыны секыт атлетикаен. А таиз висёнды тӥляд ку бордады лякиськиз? Кыкетӥ курсысен потӥз кадь со мыным. Мон кыкетӥ курсозь так залэ ветлӥсько вал, тренажёрный залъёсы да кытчы. Сэрезэ зал вӧзтӥ ортчыкум, залмы как раз милям медакадемиын тяжёлой атлетикаен. Ортчыку учкисько, и адямиос ӝуткало бадӟым весэз. То-то кельшиз но, вай, думаю, пӧрало но учко. Воксё ӝуткам но уг луы вал кыкетӥ курсын, Ӟозы вал, ӟигар ӧй вал, но тем не менее тренеръёслы, видимо, маиз ке но кельшиз но пушкам, и басьтӥзы тренировкаосы. Озьы ик ветлэм кутски кыктэтӥ курсысен. Ньылетӥ ар ини али тяжёлой атлетикаен. Ну, прям со вот нуналысь нуналэ, арняысь арняе, толэзьысь толэзе, и кельше. Кельше. Кельше, до того кельше. Вот ӵукна султӥськод, валаськод, мынэм потэ шуыса, и всё, мынӥськод. Ваньмыз по дисциплине, по распорядку, кызьы положено. Хоть мар мед луоз, хоть экзамен ӵуказе, тон всё равно мынӥськод залэ. Потому что по расписанию тон та вакытэ должен залын луыны. Но со тӥледлы мар сётэ? Мылкыд. Ӟигар сётэ со кыӵе ке но. Мылкыд но, ӟигар но сётэ, и мукет сямен залысь потӥськод. Как будто мон мае ке но бадӟым ужез кыӵе ке но лэсьтӥ шуыса потӥськод отысь. Физически тон довольный отысь потӥськод, эмоционально ял карыса, мар-а, не знаю. Тӥляд вормонъёсты вань та секыт атлетикае? Вань кӧня ке но, вань кӧня ке но. Пичиен, пичиен, калленья мынӥськом ми со. Кытчы мынэме потэ, отчы калленья мынӥськом. Со ик дышетсконъя кадь ик со. Тоже ваньмыз ӵаляк уг вуы, соин кема ваньмыз лэсьтӥське, секыт лэсьтӥське, да. Ӟигар но быре но, тем не менее лэсьтӥськод. Но со вормонъёс понна, яке всё-таки со вот пуш шӧдонъёс понна? Ваньмыз ӵош шуод-а, мар-а. И вормем но потэ, и пушкад но эмоционально тон кызьы ке но астэ мукет сямен шӧдыны кутскиськод. Мынам таӵе тани ещё юанэ. Тани али же вань луонлыкъёс дышетскыны, шуом, пӧртэм интыосын, пӧртэм кунъёсын, ӧвӧл-а сыӵе мылкыдды, точка, кунгож сьӧры потыса дышетскыны, кунгож сьӧрын стажировка ортчыны, учкыны, кыӵе отын эм удыс азинске? Учкем, может, потэ вал но, адӟысал, но кыльыны татын кыльысал мон. Потому что, кызьы мон верай вал ини азьланяз, то семья. Мынам основной со семья. Семьяе матын ке, мон гань-ганьгес улӥсько. Валасько то, что соос ӟигарен, улэпесь, ваньмыз умой ке соослэн, то и мыным капчи, и гань-ганьгес ужало тужгес. Соин отчы кытчы ке но кошкем, ӧй кошкысал дыр мон. Так адӟыны, может быть, ветлысал, но всё же татын кыльысал. Кызьы малпаськоды, вот али огъя медицинаез басьтоно ке, кыӵе кунын со умойгес азинске, и кыӵе, оглом, наверное, вераны уг яра, может быть, удысъёсъя вераны можно, да, тани, шуом, со реанимациез ик басьтоно ке. Вот со реанимациын уж, шуом, мукет кунъёсын басьтоно ке, вот кытын со умойгес азинске? Кыӵе луонлыкъёс, шуом, Россия эмъяськонниын, да, Россия реанимациын и вот кунгож сьӧрын? Кытын ке но кылэм вал мынам одӥг выражениез, одӥг веранэз, немецкий, германский, шуод-а, мар-а, кызьы ке но озьы выразимся, реанимациослэсь. Соослэн вал верамзы, что реанимациын врачъёс и медбратъёс, медсестраос могут ужаны укмыс ар гинэ. Тросгес уг яра. Реанимациын ужам бере укмыс ар, тон можешь спокойно кытчы ке но мукет удысъя кошкыны. Терапия, хирургия, кытчы потэ, отчы кошкод. Марлы именно укмыс ар? Видимо, за всё это время, за сотни укмыс ар ортчемъя, адями полностью выгорает психологически, эмоционально и физически, со полностью выгорает. Может быть, кытын ке но Европаын мукетгес, шуод-а, мар-а, ужанъя, улонъя врачъёслэн принципъёссы умойгес, может быть. Соглаш соин? Именно соин мон соглаш. Потому что ужаськом ми али сыӵе интыын, кытын ке уже адями кема ужа ини. Милям отын медсестраос, к примеру, соос туж кемалась ужало ини, соослэн уже ӟигарзы сыӵе ужез полностью лэсьтыны ӧвӧл, но тем не менее визьзы соослэн туж трос отын ужанъя. Соос туж трос тодо, туж трос быгато, мар лэсьтыны, кызьы лэсьтыны, соос ваньзэ тодо. Каждый нунал со быдӟа ужез лэсьтылыны. Адямиос ведь ужало не пятидневкаен. Соос не пятидневкаен. Соос ужало, суткаен ужало соос, сутказэ ужало, следующий сутказэ ял каро. Может быть, сэрезэ нош ик суткае пото. Сэрезэ ял каро. И озьы ик чередуется быдэс толэзь. Кин кӧнялы ужа, конечно, со ик сыӵе ик графике потто. Соин адямилэн ӟигарез уг тырмы со мында лэсьтыса. Жадёно, жадёно. Тӥ али вераны быгатӥськоды, тӥни та тани быръем удысты, со тӥляд удысты? Именно медицина? Медицина, если медицина, со мынам. Со мынам. Мукет интыен мон асме уг адӟиськы. Со сярысь малпаськыны кутски вал мон Тани ку туж секыт вакытъёс дышетсконын луо, тон со сярысь малпаськиськод, тынад-а со, ӧвӧл-а со тынад шуыса. Но тон со секыт вакытэз ортчыса, тон именно валаськод то, что со тынад шуыса. Тон та вакытэз ортчид, тон сое ваньзэ лэсьтӥд, да, со мынам. Быгатӥ, лэсьтӥ, интересно, со мынам, да. Тон отчы ик кылиськод сразу. Дышетскон секыт. Кинлы ке но со сётэмын, кинлы ке но ӧвӧл. Но дышетскыны секыт, малпасько, дышетскись адямилы. Но опять медакадемиын дышетскытэк уг луы дыр шуыса малпасько. Каждый нунал мар ке но дышетыны кулэ. Каждый нунал кулэ дышетскыны. Мар ке но лыдӟыны, мар ке но выльзэ тодыны кулэ. Каждый нунал. Иначе мукетсен уз луы. Тодон-валан, кудӥз сётӥське асьме дорын, Россиын, со тырмыт-а? Дышетскись ачиз должен валаны, тырмыт-а солы со, ӧвӧл-а. Мар ке но тросгес тодэмез потэ ке, со эшшо лыдӟоз, тодоз, всё равно тодоз со сярысь. Но мар али именно милемлы сётӥське, со тырмыт. Со пока тырмыт. Конечно, может быть, кытын ке но, марзэ ке но тросгес кулэ вал, но куать ар куспын, асьтэос валаськоды, врачлы полностью дышетске. Куать ар со туж ӧжыт. Но со тырмыт. Со тырмыт определённый базазэ басьтыны. Ещё шуо профессиональная деформация, о, тани. Полициын ужасьёс котьку адӟо, ӟуч сямен вераса, вычисляют преступникез. Ми юанъёс сётыкумы, огшоры вераськонын но интервью кадь сётӥськом юанъёс. А нош тӥляд деформацияды вань-а сыӵе, вот тани? Учкыса адями шоры. Диагноз пуктыны. Куке но диагноз пуктӥськод. Малпаськыса, кызьы адями ветлэ, кызьы вераське, ымнырызъя, вераськонъёсызъя, ваньмызъя валаське. Кызьы шока, алама, умой-а, кожазэ тоже учкод, кузэ, кыӵе цветэз да мар. Ваньмыз валаське, ваньмыз адӟиське сразу. Слишком трос тодон, со тоже мыным потэ, о. Йырлы жадёно всё равно. Со кӧня пол сразу йырад прогоняешь. Жадёно. Эмчи луон понна, вот, сямын, характерын мар одно ик луыны кулэ? Ӵаляк малпаськыны кулэ, в свою очередь. Ӵаляк малпаськыны кулэ. Стрессоустойчивость точно кулэ. И валаны сое, что тон сое лэсьтӥськод умой карыса, умойлы тон сое лэсьтӥськод. Вот та тани куинь качество, дыр, скорее всего, основной луоз. Мукетэз так второстепенно мыноз, дыр. Со больницаын, кытын тӥ ужаськоды, отын интыяськиз ковид-центр. Вал, вал сыӵе. Со нуналъёсты тодэ ваем потэ на? Уг. Секыт, секыт. Со маин герӟаськемын вал? Ужаськод определённое количество времени. Не больше, не меньше. Именно кызьы по регламенту тыныд сётэмын, тон сомында ик ужаськод. Но ужаськод ведь тон не хиркостюмен. Тон ужаськод комбинезонэн. Тон ужаськод полностью дӥсяськыса. Ваньзэ ворсаса. Ни шокан, ни юоно, ни йырдэ, ни номыр но уд лэсьты. Номыр но уд лэсьты. Только уждэ, мар тыныд сётэмын ужаны. Сое гинэ лэсьтӥськод. Вот. Соиз, дыр, вал самый секыт. А остальное кызьы вал, озьы ик кылиз, дыр, скорее всего. Так как реанимация кызьы вал, озьы ик ужаськиз. Ну, кулон учыръёс тросгес вал, дыр, соку. Вал, вал. Учыръёс разныйёс вал. Олокыӵеез но. Ужан пришлось. Мон лэсьтӥсько сое, мар мыным кельше. То есть мон эм удысъя али ужасько сюлэмъя. Дышетскисько сюлэмъя. То есть мон уг но малпаськы, что, может быть, азьланяз кызьы ке но мынам сюлмы мукет пала оскоз. Вот кӧня ар улӥсько, мынам сюлмы именно татын пуке. Вот со одӥг пала гинэ оскыса улэ, всё. Та юанэз сётытэк кельтэме уг лу. Тросэз пусъё али эм удыс кӧс сюлэмтэм вот луэ шуыса. Тӥ соглаш-а соин? Вань интыен, интыен вань сыӵе адямиос. Соос пумиськыло. Соос пумиськыло, но соос эм удысын кема уг ужало, кема уг пуко. Но соослы луыса сыӵе малпан кылдэ. Адямиез жаль потэ, кин соосын пумиське. Но тӥ али медицина ӧрын, ваньмыныз соглаш-а? Пока ваньмыз пока соглаш. Тани шуо, туж ӧжыт зарплатаос эмчиослэн. Ну, 10 ар дышетскиськод, и сэре сыӵе ӧжыт зарплата. Кин йырен ужа, со уксё басьтоз, озьы шуод-а, мар-а. Кин одӥг интыен постоянно пукоз, со уксётэк пукоз-а, мар-а. Потому что Каждый удысын кулэ, удысын ужан кулэ. Ужан, и не только одӥг интыын ужан кулэ, и ужан кулэ мукет интыосын. Тон должен астэ везде, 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 везде утчаны. Кельшоз-а со тыныд, уз кельшы. Уз кельшы ке, тон, конечно же, мукет интые мынод. И озьы ик подбирать тӥськод аслад интыед. Соин со не капчи, капчи ӧвӧл со. Со секыт ваньмыз. Но озьы ик интересногес потэ. Туж бадӟым тау шуисько туннэ милем вуэмды понна. Тӥледлы тау. Тау тӥледлы. Тӥледлы тау. Мар шуыны кыле на, бадӟым сюлэмо адями. Солы луыса но оскем уг поты, ӧм удыс лек жалясьтэм луэ шуыса. Нош асьмеос выль куноен ини пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.